Fandom FNAF jest gotowy implodować z powodu rzeczy, które odwalają się w Tales from the Pizzaplex. Trzeba to nadgonić. Dlatego też, bez przedłużania, dzisiaj klify. Zgodnie z opisem całej tej książki, niektóre rzeczy trzeba odczuć na własnej skórze. No i czego doświadcza Robert? Rodzicielstwa. Pierwsze opowiadanie mówi o samotnym ojcu Robercie, który nie radzi sobie z wychowywaniem syna Taylora. Robert z początku miał bardzo ułożone życie, pełne wsparcia bliskich, przyjaciół, ale niestety jego żona Anna zmarła podczas porodu. I nagle został sam jeden. Jeszcze odizolował się od wszystkich, żeby było gorzej. Wpadł w samotne, monotonne życie, a jego jedynym celem życia była opieka nad synem. No i Taylor ma obecnie około 2 lat, chodzi do żłobka, wymawia już niektóre słowa. Pewnego razu Robert kupuje zabawkę Freddy'ego Fazbeara o nazwie Kumpel Freddy. Taylor zakochał się w pluszaku i nigdy się z nim nie rozstawał. Ale co ważniejsze, zabawka pomagała opiekować się dzieckiem. Kumpel Freddy wysyła wiadomości na specjalny zegarek dla rodzica, co potrafi dużo zdjąć z barków. Pojawiają się informacje, dziecko zasnęło, dziecko gdzieś poszło i tak dalej. To była bardzo zaawansowana zabawka, która dokładnie interpretowała każdą sytuację. Nawet jeśli dzieci malowały obrazy rękami, było w stanie to zrozumieć. Dzięki temu wsparciu Robert mógł odsapnąć i odzyskać trochę chęci do życia. Ale mówimy o Fazbear Frights, tak kolorowy być nie może. Jednego dnia Taylor zaginął. Bawi się na podwórku, zabawka go niby pilnuje, a Robert wchodzi na moment do domu i nagle pluszak mówi: nie ma. Dzieciak zaginął. Może uciekł, może został porwany, ruszyło całe dochodzenie. I tutaj zaczynają się klify, bo tytułowe klify to takie zwykłe klify w pobliżu miasta, ale owiane złą sławą i legendami. Jedne z nich nazywają się klify skoczków, bo wiele osób stamtąd skakało. No i krótko po zniknięciu Taylora, kumpel Freddy zaproponował może spacer na klify. Łatwo się domyślić, że to jest propozycja samobójstwa, a doprowadzało Roberta do szaleństwa tym bardziej, że zabawka ciągle ją wysłała w kółko i w kółko. Robert próbował ją zniszczyć, podpalał, rozjeżdżał samochodem, ale tak czy tak dostawał nowe wiadomości. Powinien był po prostu zdjąć ten zegarek, ale to już ta mniejsza. Ostatecznie poszedł na te klify. Odchodził od zmysłów, po części był już gotowy skoczyć, ale przy życiu trzymała go dosyć oczywista myśl. Taylor wciąż może się odnaleźć. Kto się wtedy nim zajmie? Ostatecznie jest zdeterminowany do życia, zrzucił zabawkę z klifów i obiecał sobie, że się zmieni. A zaraz potem usłyszał głos swojego syna. Odnalazł go w krzakach i uratował. Zrzuconej lalki nigdzie już nie było. Tak się kończą klify. Co sądzicie o tej historii? Jest ciekawsza, kiedy się ją czyta, bo pominąłem sporo informacji, ale dosyć mi się podobała. Robert był głupi, że zegarka nie ściągnął, tylko tyle. Ale cały wątek był wyjątkowo ciekawy, choć wydawał się podobny do poprzedniej historii. Różnica jest taka, że klify były krótkie. Historia miała dobre, szybkie tempo i się nie rozciągała. Wykorzystała cały swój potencjał i się skończyła. Trochę ciężko jest ustalić, kto jest złoczyńcą w tej historii, bo oczywiste jest to, że zabawka zachowuje się nienaturalnie. Może ma w sobie agonię. Nie zmienia to jednak faktu, że pluszak nie miał za bardzo możliwości przenieść Taylora w pobliżu klifów. To jest trochę zastanawiające. Oczywiście książka twierdzi, że Taylor pobiegł za psem. I może to być prawda, ale wtedy to złoczyńcy już to w ogóle nie ma. Ale to jeszcze nie temat na dzisiaj. Zaawansowane teorie będą dopiero pod koniec całej serii. Ale można omówić 2 teorie na temat zakończenia. Bo pierwsze, co jest też dosyć oczywiste. Łatwo jest dojść do wniosku, że zabawka próbowała pomóc Robertowi. Mówi mu: idź na klify i właśnie tam jest jego syn. Robert po prostu źle zinterpretował wiadomość. Zabawka wciąż zachowuje się paranormalnie, bo skąd niby miałaby to wiedzieć. Zniknęła też na koniec historii. Ale takie wyjaśnienie miałoby sens. Kumpel Freddy chciał pomóc. Można się tutaj doszukiwać jakiegoś złoczyńcy, który próbował wytworzyć jakąś potworną sytuację, ale mu się nie udało, ale to jest już inny temat. Istnieje jednak druga, mroczna teoria na temat zakończenia. Możecie ją znać, jeśli widzieliście film Dołka sprzed 2 lat. Teoria Entoma, który twierdzi, że Taylor wciąż jest zaginiony. Bo z historii dowiadujemy się, że Robert zrzucił zabawkę z klifu i ona zniknęła. Specjalnie się rozejrzał, żeby to stwierdzić. Zabawka zniknęła, pojawił się Taylor. Teoria głosi więc, że Robert albo oszalał, albo został nawet zahipnotyzowany i uwierzył, że kumpel Freddy jest Taylorem. Ciężko jest stwierdzić, czy to prawda, bo historia się tutaj kończy. Jeśli oszalał, to ludzie zobaczą, że łazi po mieście z pluszowym misiem. Ale teoria opiera się o 2 rzeczy. O to, że lalka znikła i o to, że Taylor rzeczywiście cudownie siedział pod klifem. Nie musi to być oczywiście poprawna odpowiedź, ale jest to dosyć ciekawa, mroczna interpretacja. Ale z tym was dzisiaj zostawiam. Krótka historia, w miarę przyjemna. Nie mam tutaj jakichś ważnych, głębokich, fabularnych prawd, o których mógłbym rozmawiać. Na mojej liście leci ona poniżej wyboru, czyli historii Phantom Freddy'ego, a powyżej zabawy wchowanego, czyli historii Shadow Bonnie. Spodziewajcie się następnych odcinków bardzo szybko, robię maraton. Druga historia to jest koło i będzie dosyć brutalna, a trzecia historia to powiedział mi wszystko i ta będzie należała do tych dziwniejszych. Dziękuję za dzisiaj, do zobaczenia już wkrótce.